Mana bang? Kita mau berburu burung. Burung apa? Di sana ada burung apa namanya? Burung apa ya? Burung but-but. Ayo kita ke sana. Oke bang, lanjut. Berburu sarang burung but-but. Ada bang. Tadi babonnya lewat sini tadi bang ya? Iya. Tapi di mana ya? Tidak jauh kayaknya bang di sini. Kita sekarang dapatkan. Oke, Ternyata Bang Giran sudah mendapatkannya. Ini Ada bang. Nah, lihat. Oh iya Sepertinya bang. sedang tidur itu. Ada berapa ekor bang? Ada 1 ekor. Kira-kira. Oke, ini dia sarang but-but. Iya. Yang satu ya, sudah hampir lepas. Boleh kita ambil bang? Boleh. Coba kita ambil bang. Kita ambil dulu. Burungnya. Seperti ini. Serem juga bang ya. Nah, inilah burung but-but. Seperti ini burung but-but. Mantap bang. Sepertinya dia melawan. Sudah cukup. Cukup bang. Kita kembalikan lagi. Tapi ya. Tapi enggak aman. Itu mah. Nah. Oh. Mari. Oh, mungkin kurang.